Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera. Oke, pada semua guru-guru dan juga pelajar yang menonton video ini. Oke, jadi dalam video kali ini juga akan sambung bab 3, 3.2. Bab 3 konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita. Jadi 3.2 ini tentang perang dunia yang pertama lah. Ya, jadi perang dunia ini dia berlaku nih antara kuasa-kuasa besar lah di Eropa. Di Eropa. Nah, jadi tahu nggak jadi mana Eropa? Eropa nih, di sini. Nah, nih, macam kita kan di Malaysia. Nah, sini Eropa. Ini Eropa yang sekarang nih. Ada Poland, Belgium, France. United Kingdom nih, Britain, Spain, Portugal, Hungary, Romania. Ini adalah benua Eropa. Itu sedikit geografi lah. And then Perang Dunia Pertama. Apa yang menyebabkan berlakunya Perang Dunia Pertama? Ini berlaku memang negara-negara Eropa nih, kuasa-kuasa besar nih. Mereka memang dari awal lagi dari abad ke-16 ke-17 lagi mereka memang sudah tidak bengam. Itulah bahasa kampungnya, tidak ngam lah. Mereka bersaing sama sendiri. Mereka ini adalah negara-negara penjajah. Contoh macam Portugis, Belanda, apalagi Spanyol, apalagi Jerman. Mereka ini adalah negara-negara Eropa yang kuat, British, Portugal. Jadi itu mereka memang sudah tidak mengam lah. Itu persaingan mereka, persaingan antara kuasa imperialis. Mereka imperialis, maksudnya penjajah, imperialisme, penjajahan. Jadi masing-masing lah bersaing untuk mempertahankan hak masing-masing. Jadi persaingan tersebut lah itu yang menyebabkan tercetusnya Perang Dunia Pertama 1914 hingga 1918, lebih kurang 45 tahun lah perang tuh, lama juga. Dan Perang Dunia Kedua pula 1939 sehingga 1945. Ini lebih kurang 5-6 tahun juga. Jadi memang kesannya sangat besar lah terhadap geopolitik ekonomi dan sosial dunia. Mereka yang berperang di Eropa sana, tapi satu dunia terasa dia punya efek. Itu latar belakang Perang Dunia. Jadi kita cerita tentang Perang Dunia Pertama. Perang Dunia Pertama ini dia berlaku dalam kalangan negara Eropa, termasuklah Empire Uthmaniyah. Ini Empire Islam yang terakhir. Ini peta Eropa yang dulu. Kita tengok. Jadi ada 3 sebab lah kenapa tercetusnya Perang Dunia Pertama ini. Pertama, persaingan kuasa imperialis macam saya cakap tadi. Mereka bersaing, itu puncanya semua mau jadi taiko, semua mau jadi abang long di Eropa tuh. And then pakatan ketenteraan. And then ketiga, krisis rantau Balkan. Mari kita hurai satu persatu. Persaingan kuasa imperialis. Jadi revolusi industri berlaku di Eropa nih, terutamanya di Britain, England nih. Ini akan berlakunya persaingan dalam kalangan penjajah nih, imperialis nih. Mereka bersaing untuk dapatkan tanah jajahan. Ada apa di tanah jajahan? Pastinya ada bahan mentah seperti apa? Biji timah, arang batu, petroleum. Mereka mau rebut tuh. Macam kita di tanah Melayu lah. British, Belanda, Portugis, mau merebut seluruh Asia Tenggara ini untuk apa? Untuk dapatkan bahan mentah tuh. Jadi revolusi industri, kilang-kilang tuh perlukan apa? Biji timah, arang batu, apa semua, petroleum kan. Jadi mereka perlukan. Jadi mereka bersaing untuk dapatkan bahan mentah tuh. Jadi mereka perlu bersaing untuk dapatkan tanah jajahan. Makin luas tanah jajahan, makin banyaklah hasil kau dapat. Contohnya macam British, luas dia punya tanah jajahan kan, banyaklah hasilnya dia dapat. Itu persaingan kuasa imperialis. Yang kedua, pakatan ketenteraan. Pakatan ketenteraan ini bermaksud orang buat geng. Kalau macam mau bergaduh kan, panggil buat satu geng. Ini geng A, geng B. Jadi itu maksud pakatan. Jadi pakatan ketenteraan ini kerjasama ketenteraan. Maksudnya kalau member ni negara ni kena serang, satu ni lagi yang dalam pakatan ni akan bantu, akan support. Itu maksudnya pakatan ketenteraan. Contohnya macam Jerman dengan Austria Hungary ni kawan. Britain dengan Perancis kawan. Jadi bukan setakat 2-3 negara, tapi sampai 4-5-6 negara bentuk pakatan. Jadi contohnya apa nih? Pakatan kuasa tengah dan pakatan kuasa bertiga. Siapa pakatan kuasa tengah nih? Contohnya Jerman dan Australia.
Australia Hungary. Bukan Australia, Austria, lainnya Austria Hungary. Okay, and then ada juga Bulgaria dan Empire Romania. Kalau pakatan bertiga nih, ini geng-geng anu nih. Oke, British, Britain, Prancis dan juga Rusia. 3 negara besar. Lepas itu disupport oleh Serbia, Italia, Romania, Portugal dan juga Greece. Oke ya. Jadi kalau kita tengok dalam peta nih ya, yang hijau nih ya, ini pekatan apa? Oke, Kosa Tengah. Ini pula pekatan bertiga, yang kuning nih. Yang putih ini apa? Ini yang berkecuali. Oke, orang tidak mau terlibat dalam perang. Contohnya Sweden, Belanda nih, Switzerland, Spanyol, kayak Albania nih, orang tidak mau. Oke ya. Kayak dalam perang dunia pertama. Oke, and then lepas itu ketenteraan nih, masing-masing negara nih majukan orang punya ketenteraan. Oke, buat kapal, jet pejuang banyak-banyak, buat tank banyak-banyak, buat senjata banyak-banyak. Sebab mereka bersaing dari segi kekuatan ketenteraan. Masing-masing memodenkan mereka punya senjata peperangan. Ya, oke, and then yang ketiga yaitu krisis di rantau Balkan. Di mana tuh rantau Balkan? Rantau Balkan nih area sini, Greece, Albania, Bulgaria nih, Serbia, Romania nih, sampai atas nih. Ya, Jerman. Ini adalah rantau Balkan. Ya, oke, and then apa yang berlaku? Siapa yang bergaduh di rantau Balkan nih? Ini 2 negara besar nih, Austria Hungary dengan Serbia. 2 negara ini tidak bengam. Ya, Austria Hungary of course lagi besar daripada Serbia kan. Oke, jadi kenapa mereka tidak bengam? Ada sejarah mereka kan, pembentukan 2 negara ini, sebab mereka ini berjiran. Oke, mereka bersaing dari segi ekonomi, politik, dan sosial. Oke, jadi Austria Hungary ini dia menuduh Serbia ini menghasut orang-orang Austria Hungary ini yang berbangsa Serb. Sebab ada orang berbangsa Serb nih yang tinggal di Austria Hungary ini. Ya, macam kita lah. Ada orang Cina yang tinggal di Malaysia. Tidak semua orang Cina itu di China kan. Jadi begitu. Jadi Austria Hungary ini dia menuduh negara Serbia ini menghasut orang-orang Serb yang ada di Austria Hungary ini untuk benci kepada pemerintahan Austria Hungary. Jadi rakyat Austria nih yang berketurunan Serb nih, mereka dituduhlah dihasut oleh kerajaan Serb untuk berjuang untuk membebaskan diri daripada kerajaan Austria Hungary ini. Jadi supaya Serbia ini lebih besar daripada Austria Hungary. Jadi apa yang berlaku? Kemuncak krisis ini apabila pembunuhan Archduke Ferdinand, putra mahkota Austria Hungary ini, dan istrinya Sophie, tidak tahu nama penuhnya, dimention Sophie saja, oleh seorang pemuda Serbia. Jadi ada orang Serb berbangsa Serb, tinggal di Austria, menjadi rakyat Austria ini, dia bunuh pula anak raja Austria tuh. Jadi apa berlaku? Kalau sudah kau berani bunuh anak raja tuh, itu maksudnya apa? Itu mengajak perang sebenarnya. Jadi maka Austria dan Hungary ini bergabung, mereka ambil langkah untuk menyerang Serbia. Jadi Austria ini siapa yang support? Of course lah Jerman. And then kita ada juga itu 3 faktor lah, 3 faktor. Persaingan kuasa imperialis, pakatan ketenteraan, dan juga krisis di rantau Balkan. Tapi perang dunia pertama ini dia punya pencetusnya ialah antara Austria Hungary dengan Serbia nih, 2 negara nih. Lepas itu yang lain pun join. Sebenarnya memang mereka mau perang sebenarnya. Tapi tidak ada dia punya, bilang orang pencetus kan, belum ada dia punya batu api untuk berperang. Jadi krisis pembunuhan putra Austria itulah menjadi titik itulah permulaan perang dunia pertama. Mari kita tengok dia punya time frame perang dunia ini. Kita tengok dulu. Jadi pada 28 Julai 1914 Austria Hungary dengan sokongan Jerman mengisytiharkan perang terhadap Serbia. Jadi Jerman, Austria Hungary ini serang Serbia. And then 2 hari selepas itu 30 Julai 1914 Rusia bertindak memberi bantuan ketenteraan untuk mempertahankan Serbia. Rusia pula support Serbia di sini. And then esoknya pula 1 Agustus Jerman mengisytiharkan perang terhadap Rusia. Jadi Jerman yang bantu Austria ini dia pergi pula serang Rusia. Jadi istiar perang lah. Yang mulanya 1 by 1 Austria lawan Serbia, tiba-tiba 2 by 2. Jerman lawan Rusia lagi juga. Jadi
Oke, makin besar pula perang nih, melibatkan Jerman dan Rusia. Oke, Jerman negara besar, Rusia pun negara besar kan. Oke, and then 1 Agustus Jerman mengisytiharkan perang terhadap Rusia, and then 3 Agustus pula Jerman mengisytiharkan perang terhadap Prancis yang menyebelahi Rusia. Jerman menyerbu Belgium untuk menyerang Prancis. Jadi masuk pula Prancis. Prancis pun ikut terlibat sekali. Oke, kenapa? Sebab Prancis menyebelahi Rusia, dia support Rusia. Jadi Jerman di sini kiri kanan yang serang dia. Jadi Jerman pula pergi serang Prancis. Kalau mau pergi Prancis, mereka kena lalu Belgium. Belgium nih dia negara kecil yang tidak ada kaitan dalam perang. Tapi Jerman menceroboh Belgium untuk diserang Prancis. Maksudnya dia orang lalu situ lah, limpas situ. Jadi tidak pasal-pasal Belgium pun terlibat dalam perang dunia pertama. Gara-gara Jerman mau serang Prancis. And then apa lagi nih? 4 Agustus Britain menyertai Rusia dan Prancis memerangi Jerman yang menceroboh Belgium. Tengok. British ni pun terpaksa ikut juga sebab British dengan Belgium ni geng, dengan Prancis ni geng. Jadi bila diserang mereka bantulah. Jadi British pun terlibat. And then seterusnya lagi bila lagi ni? Oktober 1914. Empire Uthmaniyah menyertai peperangan dengan memihak kepada kuasa tengah. Empire Turki Uthmaniyah pula bantu Rusia, bantu Jerman, bantu Austria. Jadi makin banyak negara yang terlibat. Then March 1915 Italia menyertai Prancis, Britain dan Rusia dalam Pakatan Bertiga. Italia pun terpaksa join perang. Sebab dia punya geng Prancis, Britain ni pun perang lawan Jerman. Jadi Italia pun ikut untuk menyerang Jerman. And then April 1917 Amerika Syarikat menyertai peperangan dengan memihak kepada Pakatan Bertiga. Memihak kepada siapa? Prancis, Britain, Rusia nih. Jadi geng yang mulanya tadi Austria nih, yang dua ya dibantu oleh Jerman. Mereka nampak kuat pada mulanya. Tiba-tiba Serbia dibantu oleh Rusia, Prancis, Britain, Italia, Portugal pun bantu juga. Jadi memanglah kiri kanan, dan bawah nih menyerang tengah-tengah nih Austria dan Jerman. Jadi akhirnya 1918 perang dunia pertama nih dimenangi oleh Pakatan Bertiga. Bukan bertiga sudah nih, berapa sudah nih? 6 sudah nih. Yang asalnya 3 kan. Jadi gelar sebagai Pakatan Bertiga. Mengalahkan kuasa tengah yaitu Jerman, Austria nih. Jadi yang menang kuning, yang kalah nih, yang hijau nih kalah, yang putih nih berkecuali tidak terlibat dengan mana-mana negara yang berperang. Itulah perang dunia pertama. Jadi kalau kamu mau tengok ada banyak movie pasal perang dunia pertama nih, kalau yang latest nih, kita ada 1917, 1917, ini 2020 nih, pasal perang dunia pertama. Ada lebih 30 movie pasal perang dunia pertama. Ada yang lama, ada yang baru. Yang baru ini 2020 lah. Yang 2015 ini apa? Testament of Youth. Ini pun, cikgu pun belum tengok lagi semuanya. Itulah kalau kamu mau dapat gambaran, gambaran yang basic lah. Bukan gambaran sebenarnya lah, mungkin lebih kurang lah kan. Orang gambarkan semula dalam film macam mana perang dunia pertama itu berlaku. Ada kisah-kisah di sebaliknya. Maksudnya negara maju. Sejarah sudah dibuat film. Kita sejarah jadi apa? Obat tidur sudah. Kan? Alright. Jadi itu perang dunia pertama. Jadi yang menang ialah geng siapa? Menang ialah geng Prancis, British, Rusia, Italia. Yang kalah siapa? Austria, Jerman lah. Kalah terus. Jadi kenapa boleh menang? Pakatan Bertiga nih. Awalnya mereka nih mau kalah sudah, tapi siapa yang bantu? Amerika sebuah negara besar. Amerika ini Jawa, benua Amerika, tapi mereka datang ke Eropa untuk bantu Prancis, British untuk kalahkan Jerman dan Austria itu. Jadi apa yang berlaku bila sudah kalah perang? Amerika Syarikat, yang bantu nih, yang negara besar nih diterap sebagai kuasa besar dunia lah. Jadi Jerman yang kalah, Austria yang kalah nih, mereka dianggap sebagai negara yang kalah dalam perang. Bilang orang the loser lah, bilang orang di kita. Orang nih sentiasa nih kutuk-mengutuk nih sampai sekarang nih, dia punya sentimen perang dunia ini sampai sekarang masih ada, berlaku di Eropa. Jadi apa yang berlaku? Persidangan damai Paris. Jadi sudah kalah kan? Jadi yang kalah bayar pempasan, buat perjanjian perdamaian.
Ya, yang berlaku di mana? Di Perancis, di Paris. Ya, persidangan damai Paris ini diadakan pada 18 Januari 1919 ya, untuk bincangkan syarat perdamaian selepas perang. Jadi syarat ini bertujuan untuk pastikan Jerman tidak lagi menjadi ancaman kepada keamanan di Eropa. Sebab di Eropa ini Jerman dianggap sebagai macam penjahat loh. Mereka lah yang puncak perang nih. Ya. Jadi persidangan tersebut melahirkan deklarasi 14 perkara Woodrow Wilson, yaitu cadangan Presiden Amerika Syarikat sebagai asas perdamaian. Deklarasi ini merangkumi dua prinsip utama, yaitu penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sempadan negara berasaskan bangsa. Jadi lepas Perang Dunia Pertama nih banyaklah negara-negara baru yang wujud. Jadi bentuk negara berasaskan bangsa. Jadi kalau bangsa Italia, sampai situlah negara dia. Kalau bangsa Jerman, sampai situlah negara dia. Jadi dia ikut bangsa sudah. Pembentukan negara berasaskan bangsa. Jadi mana bangsa yang ramai, besarlah negaranya. Kalau bangsa yang sedikit kecil lah dia punya negara. Jadi lepas itu kita ada Perjanjian Versailles. Perjanjian Versailles ini ditandatangani oleh Pakatan Bertiga dengan Jerman pada 28 Jun 1919. Jadi berdasarkan perjanjian tersebut, Jerman sebagai yang kalah pertama bertanggung jawab terhadap kemusnahan akibat perang. Mereka terpaksa cover lah, ganti rugi semualah. Kalau gara-gara apa yang hancur akibat perang nih. Kemudian membayar pempasan kepada Pakatan Bertiga. Jerman sendiri, satu negara yang kalah, dia bayar pempasan kepada negara-negara yang lain. Prancis, Jerman, Italia, British, Amerika nih. Kemudian menghadkan size angkatan tentara. Jerman dia jadi tetap jadi sebuah negara, tapi Jerman tidak boleh tambah dia punya bilangan tentara. Dia dilimitkan. Cukup pun lupa sudah berapa ratus ribu ya. Mereka tidak boleh tambah. Bilangan tentara mereka. Dikurangkan. And then menyerahkan wilayah dan tanah jajahan kepada Pakatan Bertiga. Jadi semua wilayah-wilayah di tanah jajahan Jerman, yang di luar daripada Jerman diserahkan kepada negara-negara Pakatan Bertiga seperti Prancis, Italia, British. And then perjanjian Versailles ini menetapkan penubuhan Liga Bangsa-Bangsa untuk menggalakkan keamanan dan kerjasama antar bangsa. Jadi inilah asas kepada penubuhan PBB, bangsa-bangsa bersatu kan, persatuan negara-negara semua nih. Jadi kalau kita tengok di sini, nih yang kuning nih wilayah yang diambil daripada Jerman, diserahkan kepada negara Poland, and then yang hijau nih zon bebas tentara, tidak boleh ada perang di situ, and then yang pink nih negara merdeka Estonia, Latvia, Lithuania nih, ini sebelum nih di bawah kekuasaan Jerman, jadi dia sudah jadi negara merdeka. Jadi kalau kita tengok peta sebelum nih, Eropa tidak banyak negara sini kan, tapi bila sudah lepas Perang Dunia Pertama banyak negara maju, negara baru yang wujud di situ, negara-negara kecil. Jadi apa kesan-kesannya Perang Dunia Pertama nih? Apa yang berlaku? Pertama, keruntuhan pemerintahan beraja. Jadi di Eropa nih sebelum Perang Dunia Pertama nih mereka nih kebanyakannya banyak sistem beraja. Macam France, Italia, Spanyol, Portugal, mereka ada raja. Jadi lepas Perang Dunia Pertama ini tamat sudah sistem pemerintahan beraja. Di Jerman, Austria-Hungary, Rusia dan Empire Uthmaniyah. Yang kalah nih macam Khalifah, Uthmaniyah, hancur tiada sudah. Ini Jerman, Austria-Hungary, Austria-Hungary ini yang anak rajanya yang dibunuh itu pun sudah. Orang punya institusi beraja sudah dihapuskan. Macam kita Malaysia masih ada kan institusi beraja kan. And then wujudkan kerajaan Republik Jerman. And then revolusi di Rusia pula menumbangkan pemerintahan beraja Tsar Nicholas II. Jadi membuat kerajaan komunis. Lepas itu Khalifah Uthmaniyah Sultan Mehmed digulingkan dan kerajaan Turki jadi negara republik sampailah yang sekarang, bukan lagi kerajaan khalifah. Dikuasai oleh Mustafa Kemal Atatürk. Jadi negara yang kalah nih dia punya raja semua sudah institusi berajanya sudah digulingkan. And then kemunculan negara baru. Negara baru, jadi Empire Austria-Hungary. Austria-Hungary kan besar kan, dia punya empire banyak jajahan-jajahannya. Jadi negara yang ini bebaslah daripada kekuasaan Austria-Hungary sebab mereka sudah kalah kan. Contohnya apa? Czechoslovakia, Yugoslavia. Yugoslavia ini dulu ada, sekarang tidak sudah Yugoslavia. Perpecahan Empire Rusia membawa kepada penubuhan negara baru seperti apa?
Poland, Estonia, Latvia, Lithuania, ya. Rupanya Estonia, Latvia, Lithuania ini bekas tanah jajahan Rusia, bukan Jerman. Ya, Rusia. Ya, lepas tu Empire Uthmaniyah besar kan. Seluruh negara hampir seluruh Arab tu adalah di bawah kekuasaan Empire Uthmaniyah. Tapi bila Uthmaniyah ni kalah, so mereka join yang Rusia ni kan, Australia. Jadi mereka pun kalah juga lah. Jadi tanah jajahan, kawasan jajahan Uthmaniyah ni, negara-negara kecil ni merdeka. Jadi wujudkan semua negara baru. Contohnya apa? Lebanon, atau Syria dan juga Irak. And then kesan ketiga yaitu kesan terhadap negara kita. Apa yang berlaku di negara kita? Jadi bagi meningkat kebangkitan orang Melayu, Raja-Raja Melayu diminta menandatangani pengisytiharan perang yang menyokong dan memberi tat setia kepada kerajaan British. Jadi biasalah kita kerajaan Melayu Islam, kita sokong kerajaan Turki Uthmaniyah. Jadi British paksa raja-raja ini untuk tanda tangan, untuk menunjukkan sokongan kepada British pula. Jadi banyaklah undang-undang dibuat untuk menyekat lah, untuk menyekat kebangkitan di tanah Melayu. And then kemakmuran ekonomi negeri Melayu juga dimanipulasi oleh British. Wang hasil biji timah dan getah digunakan untuk membiayai operasi British dalam Perang Dunia Pertama. Jadi hasil-hasil daripada tanah Melayu digunakan untuk biaya bikin dana perang di Eropa sana. Jadi kesimpulannya, Perang Dunia Pertama memberi iktibar kepada kita tentang kepentingan keamanan dunia. Namun begitu perdamaian yang dicapai hanyalah bersifat sementara. 20 tahun selepas itu Perang Dunia Kedua lagi pula berlaku. 20 tahun saja aman, sambung lagi perang. Jadi kalau mau tengok macam mana situasi Perang Dunia Pertama ni, tengok filem 1917. Filem baru juga. Best cerita pasal Perang Dunia Pertama. Tengoklah macam mana Jerman berperang dengan British, Perancis, Itali semua. Jadi itu saja untuk Perang Dunia Pertama. Saya harap kamu faham. Pakatan bertiga menang, Pakatan Kuasa Tengah kalah. British menang, Jerman kalah. Itu kesimpulannya. Jadi lepas ini kita sambung lagi, kita cerita pula pasal Perang Dunia Kedua. Bye bye.